No. Najpierw powinien łapkę w górę i zrób sobie krypicę. O to ci chodzi. Dzień dobry moi drodzy. Słuchajcie, mój ostatni poranek. Mój ostatni poranek w ostatnim dniu w mojej pięknej wiosce na końcu świata w Andzie. Popatrzcie sobie razem ze mną. To po prostu kolory nieba odbijające się w morzu. No, tego się nie da zapomnieć. No ale warto sobie często przypominać. Dlatego jestem co rano właśnie na plaży i robię swoje kilometry. Zaraz jak wyleczę kaca. Właściwie to jest dobre na kaca, bo przecież cały czas chleję. Słuchajcie. A dobra, nie powinienem tego mówić. Bo to ja też mam za długi ozór. Jak to tato mówi. Ozór masz zacięty, za długi, za dużo gadasz. Siedź cicho. Idź z tłumem. No a ja czasami za dużo powiem. Słuchajcie. No mój czas dobiega końca tutaj na Filipinach. Dzisiaj sobie maszeruję ostatni raz moją plażą. Znaczy ostatni raz. Na pewno nie w tym roku. Absolutnie. Ostatni raz w tym miesiącu. Zapraszam Was również ze mną, abyśmy się przeszli. Zobaczcie jak tam fajnie deszcz pada. Paluchem pokazuję, sorry. No, także no przykro stąd wyjeżdżać, ale są czasami ważniejsze sprawy niż tylko niż przyjemności bycia na filipińskiej plaży, na filipińskiej wiosce, gdzieś na Bohol, na Cyplu, na końcu świata, jak ja to się śmieję. No, dobra, słuchajcie, jeszcze jedną rzecz chyba powinienem się odnieść, bo no, czy straciłem subskrypcję? Tak, straciłem subskrypcję. Bardzo dużo, nie wiem, 200, 300? Może więcej, a to jeszcze nie koniec. Czy mi jest z tego powodu przykro? Tak, jest mi przykro. Bo no szkoda, że tak wyszło jak wyszło. Nie ugryzłem się w odpowiednim momencie. Obejrzałem film pana Rafała. Nie znam, dlatego mówię na pan. Przekonał mnie, powiem wam szczerze, że przekonał mnie, że jakby faktycznie może mówi prawdę, że zhakowali mu to znaczy nawet mu nie zhakowali tego kanału. On sam wcisnął po prostu ten guzik nieopatrznie. Słuchajcie, ja też często gęsto robię, wiecie, instaluj, odblokuj, zatwierdź, coś tam jeszcze. Często gęsto też tak robię i na przykład zobaczcie nawet jak w Netflixie czy na Spotify zmienicie lokalizację i po 2 tygodniach przychodzi też korekta, gdzie jesteś na przykład, nie? Tak, żeby proponowane filmy były z tego regionu, gdzie jesteś. I się robi tak. Często gęsto jest to za aprobatą Google'a. Za aprobatą. Za jakby hasła Google'a potwierdzają obecność na przykład na innym i potwierdzają hasło na innej platformie, o może tak to ujmę, nie wiem, ja się nie znam, wiecie, ja nie jestem dobry w tym, ja nie jestem informatykiem. Zresztą nie trzeba być informatykiem, żeby robić, żeby znać się na tym, nie? Także też niekoniecznie. Czy sypię głowę popiołem? Powiem wam tak, mój charakter i ta buńczuczność mówi nie rób tego. Nie rób tego, bo wiecie, no ujma, duma i tak dalej. Druga część mnie mówi zrób to nie chodzi już o subskrypcję. Tu dojdziemy zaraz do następnego tematu. To nie chodzi o subskrypcję, to nie chodzi o
o to, czy ja tam będę miał oglądalność, czy nie będę miał oglądalności. Jak wiecie, cały ten kanał to jest mój pamiętnik, a to, że mam z tego jakieś profity, to jest tylko wartość dodana, którą my możemy podróżować, na którą ja mam pieniądze. To znaczy mam pieniądze, dużo powiedziane. W 1/10 mam jakieś wasze wspomaganie do moich podróży. A przypominam, że podróżujemy. Ja nie nagrywam, nie jestem, to nie jest kanał taki, wiecie, siedzący. To nie jest kanał tylko chodzący na przykład gdzieś tam i nagrywanie jakieś gadania, albo pójście na kawkę do gadania, albo leżenie na hamaku i gadanie. Tylko byliśmy w tamtym roku, byliśmy na Borneo, byliśmy na Sri Lance, byliśmy teraz, nawet ostatnio byliśmy Zamboanga. To są wszystko koszty. Następny temat. Słuchajcie, jeśli kogokolwiek uraziłem, jeśli uraziłem kogokolwiek uczucia, to naprawdę sypię głowę popiołem. Sorry, nie chciałem. Panie Rafale, jeżeli pana uraziłem, również oficjalnie pana przepraszam, pana kanał. Nie dlatego, że, jeszcze raz powtarzam, nie dlatego, że tracę subskrypcję, tylko dlatego, że może faktycznie powinienem poczekać. Mój kumpel Heniu mówi, nie ruszaj, poczekaj, niech się to wszystko wyjaśni. A ja jakoś taki byłem, wiecie, bończuczny, gorąca krew. No, jak to wiecie, jak to Polak, nie? Z szabelką na czołgi. No to też ja się tak trochę poderwałem. Ale co do czego? Myślę, że już temat mamy zakończony. Słuchajcie, bez urazy. Koniec, kropka. Inni mi tam imputują, że to jest prawdziwy mój charakter, jakieś to, tamto, to nieprawda. Powiem wam szczerze, póki nie miałem tego YouTube'a i tak dalej, to nie miałem jakichś takich negatywnych emocji w sobie, nie miałem takiej wyzwalania jakiejś takiej agresji, jakiejś takiej walki, jakiejś takiej rywalizacji. Oczywiście całe życie byłem sportowcem i grałem, no dobra, nieważne w co grałem. Całe życie od 3. klasy podstawówki praktycznie jestem w klasie sportowej, w szkole sportowej byłem. Tak, wiem, nie widać, ale byłem. Uwierzcie mi, że kiedyś naprawdę dawałem radę. Nieważne. Do czego zmierzam? Że jakby ten duch rywalizacji był we mnie, ale sportowy. A we mnie teraz się budzi przez tego zakichanego YouTube'a. Czytam te komentarze, niektóre dobre, niektóre złe, niektóre jakieś takie. I naprawdę to wyzwala we mnie jakieś takie inne uczucia. Jakieś takie, nie wiem, jakąś, może nie agresję, ale jakieś takie, no nie wiem, może się za dużo słucham innych ludzi. Powinienem bardziej myśleć samodzielnie. Dobra, proszę was, zakończmy temat. Jeżeli nie macie ochoty mnie subskrybować, nie dawajcie mi lajków, nie dajcie mi subskrypcji i tak dalej. Jeśli macie ochotę mnie dalej oglądać i zobaczyć, jak to będzie dalej, czy faktycznie będzie dobrze, czy niedobrze, to oczywiście zapraszam na kanał. Nic się nie zmienia, wracam na stare tory, bo no mówię, trzeba pewne sznurki odciąć, bo nie tędy droga. Dobra, słuchajcie, na razie dziękuję wam bardzo. I przechodzimy na następny temat. Postawmy grubą kreskę. Nie było. Rafał, panie Rafale, jeżeli faktycznie pana uraziłem, wielkie sorry, moja wina, mea culpa, bije się w piersi. Dobra, następny temat. Następny temat, jaki chciałem wam powiedzieć, popatrzcie sobie na niebo. To podsumowanie roku. Muszę wam powiedzieć, że mój kanał ma rok i 2 miesiące dokładnie. Czy 3 miesiące, rok i 3 miesiące. W tej miałem 6600, ale mam teraz 6000 chyba 280 subskrypcji. Pozdro, dzięki. Należało mi się. I chciałem wam dzisiaj pokazać przy takim małym kanale, ile ja zarobiłem w tym roku.
Czysta kasa, taka, nie, że tam z podatkiem, bez podatku, jakieś waty, sraty, tam wiecie, że firma, koszty uzyskania przychodu, a ja, że tak to, a kupiłem drona, a kupiłem kamerę, nie, czysta kasa na rękę, ile dostałem na rękę? Mamona, money, kasa, miedziora, kurna, bejmy, wiecie o co chodzi, czyste ściano, ile zarobiłem w tym roku i zaraz wkleję wam tą tabelkę właśnie tutaj, to jest screen prosto z YouTube'a, ile zarobiłem. Proszę bardzo, zobaczcie, przyjrzyjcie się. Dam wam teraz chwilę. Dobra. I teraz napiszcie mi w komentarzu, czy to jest dużo. Przypominam, że my nie jesteśmy kanałem, który jest stacjonarny, że tak powiem. I nie mówię to tutaj o wycieczkach raz w roku. Albo w ogóle, tylko mówię o takich wycieczkach, że no część biletów nawet mi się nie zwraca, ale to nie chodzi o to, że mi się zwraca, ja po prostu płacę mniej, bo wydaję dużo więcej, jak sami wiecie, taka wycieczka na Sri Lankę to kosztuje, nie wiem, chociaż ja po budżecie poleciałem, no nie wiem, z 5-6 koła wydałem, nie? Także, no to dobra, no ale to już mniejsza o tym. Słuchajcie, widzieliście, ile zarobiłem w tym roku. Teraz słuchajcie, mój kanał ma, tak jak mówiłem, 6000 subskrypcji. Średnia oglądalność jest pewnie 1500, no może 2000, no 2,5-3000 osób mnie ogląda. 3000 osób mnie ogląda na odcinek. Od 4 miesięcy czy od 3 miesięcy staram się wrzucać odcinki codziennie. Także teraz widzicie, jakie to są pieniądze. Oczywiście nie powinienem tego robić i powinienem to ukrywać, bo przecież mi dajecie dotacje, bo kupujecie kawę i tak dalej, i tak dalej. I teraz pewnie pomyślicie, o kurna, ten gnój tyle kasy zarabia. Tyle kasy, no tyle mu YouTube daje, a my jeszcze mu dopłacamy. No słuchajcie, jeżeli kanał ma się rozwijać i podróżujemy, no to ja cały czas mówię, że jestem wdzięczny i będę zawsze z wami permanentnie pokazywał. I nie będę odejmował od tego, że kupiłem komputer, nie będę odejmował od tego, że kupiłem drona, czy kamery i tak dalej. Zanim założyłem kanał, ja już to wszystko kupiłem. My nie zbieraliśmy na to, prawda? Chyba o tym pamiętacie. No, także teraz widzicie mniej więcej jakie są zarobki na YouTubie przy tak małym kanale. Czy to dużo, czy to nie dużo, czy opłaca wam się to oglądać, czy wam się to nie opłaca oglądać. No ale to mówię, to wszystko to są wszystko pieniądze, które no, mi wpłacacie i dajecie. To wszystko są pieniądze, które ja zwyczajnie inwestuję w siebie i we własne przygody. Zobaczcie, jeszcze ten ostatni raz. No jeszcze może jutro, bo o 8 mam no to jeszcze o 4 rano wstanę, czy o 5 jeszcze przyjdę, ale nie będzie wschodu słońca. Dzisiaj się jeszcze muszę spakować. No spakować, dużo powiedziane. Majtki, dres, 2 koszulki na zmianę, ręcznik, kamera. Właściwie już mam tylko kamerę, tą, którą nagrywam. Telefon, ładowarka i kosmetyczka. I to jest cały mój staw, inwentarz, który ja się dorobiłem przez 46 lat życia. No, także słuchajcie. Jeszcze jedna rzecz. Mona już się czuje dobrze. Dzisiaj dzwoniłem do niej rano. Mówi, że tak, już zdecydowanie lepiej. Ja jej kupiłem, jeszcze tam byłem w aptece, farmacji. Kupiłem lekarstwa. Także jej pomogły. Nie wiem, czy jej coś zaszkodziło. Słuchajcie, ona, tam gdzie byliśmy w tym ładnym miejscu, ona jadła te kalmary. Ja zjadłem tylko jeden krążek i to mówię, że taki gumowaty, mówię, nie lubię. Ja widziałem, że jej to trochę nie smakowało, ale chyba jej było głupio, bo wiecie, zapłacone, kupione i było jej wstyd, żeby no ale, no dobra, no jest jak jest. Domowe jedzenie to domowe jedzenie, także wtorek targ, środę jedzenie, nawet później zamrozić i tego, własne to własne, nikt mi nie powie, żadna restauracja, chyba że pójdziesz jakieś fancy, nie wiadomo co, to i tak, kurde, nie do końca. No, to co? Także chyba wam przedstawiłem wszystko. Dzisiaj taki odcinek
troszkę, no taki smutniejszy chyba, nie? No ale nie ma co się martwić, co się smucisz. Piotruś, ze wsi jesteś, na wieś wrócisz. Wracaj do domu, do Polski, nie dla ciebie, kurna. Filipińskie upały, nie dla ciebie plaże i znoje wilgotnego klimatu. Wracaj do domu, chłopcze, wracaj. No, tu wam jeszcze pokażę, tutaj w Andzie jest Anda Tourist Information Center, Souvenir and Gift Shop. Także tutaj można sobie kupić piękne rzeczy i dowiedzieć się turystycznie, co można załatwić, gdzie można pójść, gdzie można coś zobaczyć. A tu proszę, tutaj monument żołnierza z walki z osią z osią zła, w tym przypadku Japonii. Nie zapominajmy, że Austria i Japonia byli w osi zła. No, także chyba to na tyle. Dziękuję wam bardzo. Co złego to nie ja. Trzymajcie się. Ja nie mam złego charakteru, tylko po prostu nie wiem, muszę odciąć się bardziej od YouTube'a i złych energetycznych wpływów czasami, bo podejmuję złe decyzje. Co nie zmienia faktu, że to ja mam głowę na karku i ja to decyduję, tylko czasami wiecie, taki na lewym ramieniu jeden biały, drugi czarny i ten czarny czasami jest głośniejszy niż ten biały, ale nic, damy radę, będzie dobrze. Słuchajcie, nie traćcie wiary we mnie, proszę, jeżeli macie ochotę. Tak, teraz mi napiszecie, no w końcu dotarło, bo subów nie ma, bo kasy nie będzie. Słuchajcie, ja z YouTube'a nie żyję. Jak dużo youtuberów tak mówi, też nie żyje z YouTube'a. No dlatego ja wam permanentnie pokażę tutaj czysto, klarownie, jak wyglądają te pieniądze z YouTube'a. A ja wydałem 5 razy tyle na te wszystkie wycieczki, ale to jest inwestycja w samego siebie, więc nikomu nie będę tego wypominał. Dziękuję bardzo, druchny, zuchy i druchowie. Dziękuję za słowa wsparcia, bo też takie miałem. Bardzo dużo miałem słów wsparcia, że dobrze, że tego, bądź czujny, sprawdzaj i tak dalej, i tak dalej. Wiecie co? Dzięki za te wsparcie, bardzo wam dziękuję, ale odcinam się w ogóle nie oglądam już praktycznie nikogo. Przyznaję, że nawet Rafała nie oglądam, ale to tak mi dobra, już nie wchodzę w to. Robię tylko swoje i tyle. Albo się będzie podobało, albo się nie będzie podobało. Mam nadzieję, że będę mógł wam dalej umilał czas, że dalej będę wam pokazywał nie tylko Filipiny, bo perspektywa tego roku jest bardzo, bardzo szeroka. No mówię, plany były ambitne od samego początku, ale muszę wracać do mamy. Mama jest najważniejsza, tato jest najważniejszy, rodzina jest najważniejsza. Także stamtąd też będzie fajnie. Tato jest śmieszny, także a z nim będę teraz bardzo długi czas. Będę praktycznie cały dzień z nim, także będziemy sobie nagrywać nasze pogaduchy z Ignacem. O Jezu, to będą jajca jak berety. Słuchajcie, jajca jak berety. Co złego to nie ja. Trzymajcie się. Czuwaj, druchny, zuchy i druchowie. Cóż, c'est la vie. Ten, kto nic nie robi, nie popełnia błędów. Cześć. Jeszcze jedna rzecz, kochani. Dzisiaj na godzinę 20. Na godzinę 20 zapraszam na live'a ostatniego z chałupy. Pogadamy sobie chwilę. Jeżeli macie jakieś pytania, jakiekolwiek, zapraszam. Godzina 20 polskiego czasu. Zapraszam na live. Dobra, to ja już lecę.